Madung gaw ya anhte hta ra nga, Wunpawng amyu sha ni hta ra nga, shaning nnan, masha ni gaw Happy New Year ya, gade lang ya tim, anhte chyu rum shaning nnan gaw ya du hkra n lu ai. Ndai hte seng nna, madung gaw dai ni na, ga baw gaw dai re, yawng myit yu na matu, ya, anhte gaw shaning shagu dai Happy New Year nga January 1 hta anhte dai hpe chyum madung dat nna, shaning nnan hkap ai nga shana tup tup htawng ka ka. Rai na, dai hpe gaw anhte n yup n sha rai hkra, hkam ja lam pyi hkra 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 rai nna, anhte shang ga ai, shang lai wa saga ai, matut nam naw shang nga na, anhte sha n rai yawng mawa ni mung, shanhte kaw nen ngu nga ai, rai timung, dai January 1 shana gaw mawa hkawhkam, gumsan magam ni nan, wo, Tiananmen, Red Square kaw shana nshung hte ngat ai na, shaning nnan sa hkap ma ai. Mawa ni a kaw nen, shaning nnan n nga, shanhte kaw nen nga, shaning shalai ai. Shaning dingsa hpe shakram kau dat nna, shaning nnan hpe hkalum ai, dai hku na kaw nen nga ma ai. Happy New Year nga shanhte kaw nen shaning shalai, ngu dai hku lang. Dai shanhte lang ma ai. Lachyum gaw, tinang a shaning nnan hpe mung hkap la ai, masat ai. Mungkan shaning nnan, hkrang a Hkristan hte seng ai rai tim, mawa ni mung, kadai mung Hkristan ni n rai tim, mungkan yawng gaw ndai, dai ni na ndai Happy New Year 2021 ndai hpe yawng hkap la ai, rai nga ai. Rai gaw, ya anhte mung, anhte shaning nnan lu ai wa, anhte atsawm sha n majan kau dat ai majaw, matut majan ai lam n nga ai majaw, dai ni anhte gaw shaning nnan n lu ai amyu byin tai nga ga ai. Ma ni nga zawn, shaning nnan n lu ai amyu, amyu sha ninghtoi n lu ai amyu, amyu sha dawng hkawn n lu ai amyu, myi man grai kaji taw nga ga ai. August shata 10 ya mi sa lu dat nna, kachyi manaw tsamai masha ni dai lu hkra shakut n lu hkrawn yak nga ma ai. Ya ndai gaw, ga ninghpaw daw tsun ai masa re ai. Madung gaw dai ni anhte shaning nnan hte seng ai, shaning masat ai hte seng nna, dai ni anhte hkrak masat ra sai, shata, ya tsun jang, le hkrawn wa hkrawn gaw nga nga, ngai ka tawn da n nga, dai ya myit kaw pru ai hku na sha ngai tsun. Dai laning mi ngu sa shata 12, solar year hku na mung shata 12, dai gaw January to December. Lunar year, anhte mung masha ni gaw lunar year, galaw lu galaw sha, America ga gaw rai tim, lunar year lang ai ndai, yi sun hkauna galaw sha ni gaw, ndai solar year gaw rung asuya hku sha, mawa ni solar year lang ai mung, ndai gaw shanhte rung hku na lang ai re. Mawa mung na ni asuya shata ngan na matsun ma ai. Ndai lunar year hpe mung shawa shata da. Galaw lu galaw sha mung shawa ni, rung dung sha ni gaw dai January, February, December du hkra rai nga ai. Rai yang anhte mung amyu lahkawng hku na sa wa ra hku ndai, ya tsun ai, asuya shaning hku na dai mawa ningbaw ni nan Tiananmen gaw shaning shagu sa hkap la na masat ma ai hte maren, kaw nen mung, Mao Tse-tung prat ai gaw, shata mi re mung shawa ni, asuya hku n re, mung shawa ni shata mi tup tup, dai kaw nen shaning dingsa shabawn ai wa, shata mi na hkra, le ra nta gaw shang sha dat, wora, htaw ra nta gaw shang lu dat rai nna, gawng dawp ngu kapaw hkrai kapaw, gade kapaw kau gumhpraw ngu dai hku, mung shawa ni gaw shata mi re, Mao Tse-tung garai n lung yang, Mao Tse-tung lung ai hte gaw Mao Tse-tung tsun ai, anhte nau hpyau ai. Shata mi ting ting kaw nen nen gaw matsan ma na ra ai. Matsan ai de yawng wa na, dai ni anhte gaw matsan na matu n re ai, anhte communist ngu, socialist ngu ni gaw matsan na matu n re ai, mung shawa yawng nga mu nga mai na matu anhte galaw re, ya na hku ran gaw, mung shawa ni matsan jam jau nna, shata mi ting ting bungli n galaw, na aten lahpawt, shing re re majaw, nga na 15 ning di kau ai, Mao Zedong wa, 15 ning di kau na, 15 ning. Ya dai ni du hkra 15 ya daw, mung shawa ni gaw ya 15 ya, kaw nen hta 15 ya, lam myat tsawm ai, langai hte langai, sa shakram shang lu shang sha, pru pru shang shang re 15 ya, asuya rung gaw, ngai ya atsawm hta 7 ya kun re, rai timung, hkrak gaw 3 ya nga jang, bungli bai shang ai ndai mawtaw, shi ai ni 3 ya sha hkring ai, 3 ya nga jang, mawtaw bai gat ra ai. Ndai rai, nhtoi chyawm ngai hkrak n matsung sai. Rai timung, mung shawa ni 15 ya re, asuya gaw yawm ai rung ni gaw, jau ai le, jau na rung lung ai, masat da ma ai. Ndai gaw anhte matut hkaja Miwa mung na lam. Rai majaw, ya anhte mung, anhte shaning nnan nga chyalu ai, rai nga, shata masat da ai, shata hta hkan nna she, shata 12 nga yang na ning myit re, rai gaw, Miwa ni gaw ya hkru ta, na February, Myen dabu toi, dabu toi lasan 1 nga jang, Miwa ni a shaning nnan kaw nen rai malu ai, poi rai malu ai. Rai gaw, Myen ni gaw ra ta, dagu, dagu nga jang ra re. Rai, anhte Miwa ga na hpunau ni gaw ngai hpe tsun ai, ndai hkru ta gaw, anhte yawng jawm galaw gaw, yawng hkru ta hpe anhte shaning nnan hku hkap la ga, nga tsun ma ai, Miwa ga na salang ni. Ngai tsun ai, e, n manu ai. Nanhte Miwa ga, Miwa ga hku na naw lang mu. Anhte mungdan hte gaw, anhte kuma ga hte grai naw suksak ai, shanut shanat ai nkau mi gaw, ndai pya tu ya kayin ne la, ndai maji, maji ta n re, o, rai nga, maji ta n re, maji ta, maji ta nga ai gaw, dai shat shatsit sha maji ta, maji ta yi la, a la gaw n sha, a yi maji ta dai hpe shat shatsit sha ai. Dai gaw maji, maji kamu karawng, maji karawng nga baw zawn re, uhpun hkan pru dai maji, maji dai hte dai ya zawn hpun di, bunghkaw hkan, hpundu hkan e maji deng maji, ya na maji ta dai maji ta, ndai lahkawng n rai, maji, ma shanyem ra nsen, maji ta, maji ngu gaw dai ya, amyu myu ndai ya hkring ai matu tsun na rai. Ya ndai ya tsun ai, shawng na shata gaw, anhte gaw kala ta hta shaning nnan galaw re. Re, Uma ga de na ni, dingdung de na ni, maji ta ngu ai, pya tu ya kayin ni a shaning nnan, maji ta praw de galaw ga nga dai, n mai ai, kayin ni la kau sai, pya tu la ngu ai, asuya gazetted holiday, public holiday gazetted nan re, asuya rung pat hku, kaga ni ya, kaga amyu sha ni, Myen mung na ni, dai gazetted holiday kadai rai n lu ai, Sam ni mung n lu ai, pyi mung tai nga shaning shagu law tim n lu ai, anhte shara kala ta Sam hte bung ai, ya ndai myit yu na matu, chyawm shagrin na matu ngai tsun ai hku rai nga, ya dai ya pya tu la, pya tu la san tit, maji ta praw nga jang, kayin ni la kau sai, n mai sai. Wo February ni Miwa ni kaw nen, wo April hta Myen ni a shaning nnan, March hta rau ai. Mu ya kalang mi gaw March hta, anhte ndai Miwa hte, Miwa ni hkru ta nga tim shanhte gaw February, Anhte hkru ta March hta an na re majaw gaw, dai hku di ga na maw ya, anhte Mose gaw kalang mi ra hkan e, tsun marawng tawn da, ga rawng rawng da ai, ginsi e lam garai n nga, ga rawng rawng da ai re. Rai timung, ngai ya myit yawng n mai ai, gara hku mung n mai ai, March da hta mung, wa manu mana tsan mat sai, shaning nnan yang ndai daw de, ya, January hte ni ai daw de rai ra, Hkristu shaning nnan hte ni ra ai. Rai jang, anhte na gaw ya, sa, kala ta re, moi kaw na kala hti ai, anhte madung gaw ndai Sam mungga na shata hti ai ladat hpe ngai tsun mayu ai. Sam mungga nga tim ndai gaw jaw ai re ai shata hti ladat. Kala maji, ya tsun, maji n re maji. Kala, maji, maga, hkru, ra, wut, shala, jahtum, shangan, si mari, gup shi, gup tung. Gup tung jang hpang jahtum, November hta ang ai. Hpang jahtum shata, mam mung dan la na, bum la dup shak rai sai. Wora kala gaw nadaw la ai jang gaw, shaning nnan re bungli hpe masing pyi bai jahkrat wa ai. Dai majaw ndai kala ta hpe, shaning nnan shata, ndai masat ai ndai jaw ai. Dai kaw na tsun ai, wora kaga ni gaw dai tsun, maji tai nga, kayin ni pya tu masha ni la tawn prat tup dai hku la tawn kau sai. February hkru ta nga yang mawa ga la ai. Anhte ndai gaw mawa hkru ta hte shabung nna anhte hkru ta hku anhte gaw March hta, mawa ni gaw shata mi jau ai, mawa ga na anhte gaw shata mi jau ai. Dai majaw shanhte February hta hkru ta rai tim, anhte gaw March ta hta she hkru ta rai tim, dai de gaw n manu sai, gara hku de n manu, dai majaw anhte gaw ndai kala ta hta nan rai ra, Sam gaw lun jing nga ma ai. Sam ne lun jing lun gam, ndai shata lahkawng ai sha, nambat hku n hti ma ai, lun jing lun gam nga ai. Shanhte masat ai ngai ndai tsawm pyi n chye ai, naw, lun jing, hpa majaw lun jing ngu, hpa majaw lun gam ngu, rai nga, ndai shata man masum kaw na gaw, lun sam, lun si, lun ha, lun huk, lun chyit, lun byet, lun gau, lun sip, lun sip it, lun sip sawng, hkau leng mung, lun sip sawng hta gaw, mungdan ting htoi sai da, hkyeng sai da, hkau leng mung, mungdan ting mam hkyeng sai, mam myit sai, dai November, ya anhte November nga jang anhte mam dan sai, ya hkaw na galaw ai ni, yi galaw ni October hta mam shu ai, hkaw na galaw ni gaw November hta mam shu, moi gaw dai gaw, mam dan bum dan na, o, Christmas ngu jang, shaning nnan de mam bye sha, ya gaw, mam adup la, kadai n bum taw nga sai, mam adup la, dan la hte dup kau, dup kau, dup kau, mam dum de gun bang kau, moi na zawn n rai sai, ya na prat nnan hta gaw amyu mi jak prat re, dai majaw, galaw lu galaw sha, ladat ni, arung arai ni, ahkying aten ni grai shai mat wa ai. Rai timung, ndai ya tsun ai, November, anhte gup tung, Sam ni gaw lun sip sawng, ndai hta gaw, ya tsun ai, hkauna galaw ni gaw mam myin nna, mam dan, n bum ai mam dan na adup la sai, re, rai na, December hta gaw ya gaw, mam nnan sha ai, nkau gaw November hta sha nem sha kun je, December hta madung gaw, o November hta gaw dan shu la sai rai tim, shajin ra hpa shang nga jang gaw, mam nnan sha gaw December hta wa sha ai, Christmas hte kayau kaya re na sha nem nga ai.